Sorry. Is this his upper, right? You're inside the car and you're talking to me. I don't understand. If you want to talk to me, you come down. I don't understand. Oh, sorry, I'm coming. Is that how you behave? I'm very sorry for that. Eh? Please, this is upper, right? I don't know. Yes. Wow. Okay. I'm actually going to Three House here in Upper. I don't know if you know Three House. I don't know where is Three House. Oh, sorry for that. Actually, my name is Sabalo. I don't know if I can know your name. My name is 40,000, but my friend called me 30,000. Sorry, I asked you for your name. Oh. That's my name. Eh? No problem. I don't know if I can have your phone number. So na my number you just dey find since. Wey dey ask for upper. Na wa for you o, ugbe o, you no serious for life, nonsense, idiot. Don enter Benin o. No vex, I no know say na so una dey do here. Abeg, make I throw away piss before I lose am. For me fee! For me fee! You my nigga! Sapa, Sapa! Hey, privilege! International Sapa! Hey, God! I still better make way for Sapa, no. Saba! Eh? If I tell Saba, you say no. Saba! Lo. Saba! Lo. Saba! Lo, lo. Saba! Lo. Oh, God! Oh, God! Get voting. See how you sweet. Hey! See how my guy fresh. After 12 years. Ah! See clothes! See clothes! Hey, God! We dey here, dey wear like Gucci, dem dey wear Gucci. Ow! You know say na we dey wear Ada, Ada, dem dey wear Ada this. Oh my God. Oh God, Saba. See your clothes. How you sweet, make taste like sentence. Oh. Ow! See your clothes, be like rainbow. Hmm? Say soft like today bread. Saba. Lo, lo. Welcome to Benin. Welcome, bro. Ah, my guy, hey, wetin dey inside this telephone? Yeah, no be bread, na my shoe. No bread. I no buy bread, we buy am for Benin here. We wan chop Lagos bread, say you wan buy am for Benin here. We need Lagos bread, not Benin bread. We dey eat bread here now. We have been eating bread before now. Ah, ah. Let's eat Lagos bread. Not even garden egg. No, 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 at all. Even garden egg, you no fit buy. All the way from Lagos. After crossing 260 bridge. This is the fourth time wey this guy dey come Benin, no dey buy anything. For the past 12 years. No worry, we buy am for Benin here. No worry. Saba, Saba. Saba. Look. Any problem? You are smelling rotty egg. Rotty egg? I no chop egg now. I go dey smell egg. Did you wee on your body? E mean you piss for body? When I dey come, I piss for road. Hey! Dem no dey piss for Benin, Sabalo. Dem no dey piss anyhow. You piss inside your house. Na piss I piss o. Dem no dey piss for road. Why you piss for road? Wait, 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 wait. Where I piss, I see do not urinate here. Hey, Sabalo, you are dead. Wait, the house get fence. No gate. No gate. Iye no for house. Na iye no for house. No! Sabalo, you are dead. Sabalo, you don die. Na this thing kill this guy now. Nothing no, sir, na. You don urinate like that in Benin. Sabalo, you are dead. Urinate. You look for where they say, where the road urinate here. When you dey piss, your piss dey enter ground, you no dey see am. No. Your last dot, e come up. E drop, tom. Oh! You gone too soon. Sabalo, you get money for account? I no get money. So that we quick call the person dey do casket. No be lie. Make you pay before you die, because as you dey so, we are brokers nigga. Mo your call before you die, make you pay. Na you I come visit, Funny P. Boy, how we take solve something na here? Okay, okay, okay. There's solution. 5K and a bottle of aromatic schnapps. Yeah. To appease the gods. Yes. Sabalo. 5K. Yeah. I get 10K here. Funny P, I get 10K. 10,000. Let's go, let's go. You wait, e remain 500. Before his case finally close. E remain five. Bro, complete it, complete. Let's go, let's go, let's go. Five, look for 500. The gods are angry. Arrange am. Mo dey go, mo dey go, mo dey go. Mo dey go. You wait. Why you dey hurry? Na you be the gods. Yes, go, mo go, mo go, mo go. Nice doing business with you, bro. Saba! Saba lo. Lo, lo. If I say Saba, you say lo. Saba. Lo. Saba. Lo, lo. Saba. Lo. Saba. Lo. Ah, my guy, how you come for Lagos? Bread you no buy. Mo you enter house. Not even garri egg. After crossing 260 bridge, no gala, no na. No na. See, for Benin, dem no dey do all those things again o. This is a gospel city. We no dey, all those things wey dey hear for outside na scam. No killing, nothing, nothing. This state is peaceful. You fit piss anywhere because wetin this country need na peace. Yeah. If I say Saba, you say lo. Saba. Lo. No, no, no. If I give you my die. Give me my. Bro, give me my share. Give me my share. Give me my share. Give me my share. We go marry. No, we don share am. We don. Thanks for watching this wonderful episode of Sabaloku. See you next week Saturday, and don't forget to subscribe. To download all episodes, go to www.sabalocomedy.com. Bye bye. Bye. See you next Saturday, and don't forget to subscribe to my channel. Boom!